Malawi Today. Mufozi muja ndikukavala ngati dzigawenga kuti anamizire kuti ndi dzigawenga zimene zamenya ma civil society. Pamene anthu ambiri akupitirirabe kuzuzula nkhanza zimene zachitika dzulo kuma demonstrations, zinthu zija zayamba kufika pa mponda chimera ndipo izi sizitha bwino. Tatiyeni timve mkulu uyu amene akuulula zambiri mmene plani ya dzulo ya mademo yokamenya anthu kuma demonstration inayendera. Wow, ambiri mukudabwa kuti uyu ndi ndani uyu. Zimene zachitika ku Lilongwe lero, ma civil society amapanga ma protests, so everybody was in the city. The people that represent the country, the people that fight for the poor, were demonstrating today. They were protesting against the appointment of the current Electoral Commission chair. Ndezi mene mukuona hapa ku community kuja kunala police. Komano a police yena anapita mufozi muja ndikukavala ngati dzigawenga kuti anamizire kuti ndi dzigawenga zimene zamenya ma civil society. Koma wina uniform yake inavutika, wina uniform ili nkati anangovala chimalaya pamwamba. Ndi gulu ndithu la apolisi amene anavala ngati dzigawenga ndi cholinga chokuti athetse ma demonstrations. Zimene zikuchitika with the current police ku Malawi ndizochititsa manyazi kwambiri. Ineyo sindimakhulupirira kuti tsiku lina lidzaona dziko lathu litabwereranso ku one party system. Kuipa ndi nkhanza zimene ankapanga MCP tili ana ifeyo generation yathu tinali tili ana nthawi imene chakoma timaona ena timangozindikira kuti makolo awo amwalira aphedwa, ena umangopeza kuti anthu asowa sakuoneka, amati kwapula ife ndizikwapo anthu akayombe kweli anayeni kuja tikamakaona crop inspection tour timamenyedwa kumene kuja kangotiona tili musewu tavala zina zake makofi mambama madusa pamene panali famu ya mama pacha timamenyedwa kumene kuja. Zinthu zimene zijazamba kuchitika in a democracy. Ayamba kupanga panopa, ayamba no kumatimenyanso. Ndene nditaona napanga kafukufuku as usual, tapeza kuti gulu limene linabwera ku community center si gulu la anthu a Munchesi, Kawale, kapena kwa Mwenyekondo, kapena kwa Pwetekere, ndi anthu amene achoka ku police training school. Achinyamata a police avala ngati dzigawenga ndikukasokoneza ma demonstrations, ndikumenyanso anthu. Kuamenya ndithu ma CSOs, amenyedwa ma CSOs to the point yoti ena apwetekeka kwambiri. Magalimoto aphwanyidwa, anthu aphwanya aja nda police. Okuti pakali panopa there has to be a lawsuit against the Malawi police. Nkhani imene ikufunika ipite ku court. Anamiwa ndi gulu lawo akufunika pange file lawsuit kuti chifukwa chachani a police anavala ngati dzigawenga ndikupanga disturb ma peaceful demonstrations. Amanena kuti ma CSOs ndi anthu amene amapanga ma demonstrations ankhondo andewu azipolowe. Koma lero taona tokha kuti ndi apolisi amene ali ndi nkhanza, ndi apolisi amene akupanga za umbalangondo, ndi apolisi amene anabwera lero kuvala ngati anthu wamba ma civilians ndikuyamba kukutumula, kugenda ndi kuphwanya magalimoto. That alone is unacceptable, uncalled for,
unacceptable, and the police has to take responsibility. We need the police to take accountability. That was not supposed to happen. This is Muzona Babas is the Wibantima. It's not supposed to happen until ya democracy ngati. Ntawi ntawi imene tonse ya Malawi tikufunika tigwirane manja. Tiyambe kulitenga dziko la Trija. Ndikumalitsa patsogolo kutanthauza kuti apolisi ndi anthu tizigwira ntchito limodzi. We work as a team. Whether it's law enforcement, whether it's in civil issues, civil matters, pakufunika polisi ndi anthu tizigwira ntchito limodzi. Osati zimene zikuchitikazi. Chipani cha MCP chafika hapo nosopano chaonjeza. And I think panopa aliyense akuzindikira kuti anthu awa atachotsedwa mboma. Ndipo MCP olo asafune kaya afune zimayi wako electoral commission uja achokatu. Mayi uja achoke amene uja chifukwa kuti ife ya Malawi sitikufuna smartmatic. The system imene sitikufuna ife ya. Ni system yokuti imaphweketsa kuba mavota anthu pamene dziko lathu lija panopa tili ndi 50 plus. Aliyense akufunika majority yolondola yomveka bwino kuti apatsidwe upresidency. That means a Malawi ayenera kupita kukapanga vote yawo bwino asabere mavoti. Chimashini jija system manager yoseja yonetsa kuti anthu a MCP ayiwononga kwambiri ali ndi backdoor access already. Nde ifeyo tiyenera tipange kondemu zinthu zimenezi. Now by having my demonstrations amenewa kunali ya Malawi kuwaonetsa aboma kuti if we are not happy in this mathematic. Instead of that, mukuwamenya anthu, mukuwagenda anthu, mukutenga police force, law enforcement yathu, kuyamba kukagenda anthu. A law enforcement amafika kuti ntchito yawo ikhale yoteteza bata, yobweretsa bata ndi mtendere. Koma lero nda polisi amene akubwera kuyambitsa chipwirikiti. Yeah. Zamba kuchitika zinthu za misala. I think MCP yapengeratu misala. Chipani chija chapenga. Ndeno uyuyu ndi Chimwendo Panda. Chimwendo Panda wasokonezeka mutu pakalipa. I think wazindikira kuti boma lina likangobwera Chimwendo Panda kumangidwa. Zimanyumba zake kaya tuma business take wamangamanga ndi drama yakubaticha tidzalandidwa. Because ndi munthu osaganiza amabaso mosaganiza. Ndewa amba kupenga misala, wayamba kupanga zinthu zosaganiza. Kuyamba kumupha chilima kuja, kupha anthu, kumanga anthu, akulimbana ndi nzake muchipani momwemo mumba. Kufuna kumupha munthu amene uja, kufuna kupaka chipolowe, kumuonongera system yake kunzimba, zonsezi ndi Chimwendo. Wapengeratu misala. Chifukwa chokuti ampatsa mphamvu. Achakwera kutuluka mboma, kutuluka mdziko, kupita ku Nigeria. Amusiya Chimwendo Panda kukhala in charge. Immediately Chimwendo Panda akupanga instructor police kavaleni ngati zigawenga katetsa ine ma demonstration kabayeni anthu agendeni kaphwanyeni magalimoto. That is anarchy, and it only can be sanctioned by munthu wosaganiza, munthu oti sanamalize skulu, munthu oti alibe nzeru, samatha kuona kuti dziko lino likupita uku. Yeyo chimene akufuna tikungofuna anthu azikhala mwamantha mu dziko lawo lomwe. Ndi Chimwendo Panda amene anatuma anthu awo. Ameneyo ndi amene tikufunika tithane naye. And pakali panopa Chimwendo Panda will have to answer for this. Meaning the Inspector General of Police will have to address this. Oh, this is against our democratic values. It's a threat to our democracy, a threat to our livelihood, a threat to Malawi, to our future. It has to be stopped. Amwene ndinalipeya apa ndati ndione Facebook ndikupeza ma video ama demonstrations amene amachitika ku Lilongwe
Then to honor this one particular video, an innocent man pleading with the police. Udi ife tilibe china chili chotse tangubwera pano, koma why are we being harassed? And the police are just looking at him. And suddenly, a group of thugs, literally a group of thugs, kubwera, pulling him away in the presence of the police, the security. Amwene, mesa polisi ndoteteza anthu ndikatundu. Amwene, if one can be assaulted itu anthu kumabwera ngummenya munthu ngati thumba. With sticks. That's a man. That's somebody's father. That's somebody's brother. That's somebody's son. This is not the Malawi we wanted, guys. Is this the Malawi you were asking for? Amwene apolisi kumayang'ana yonje kumayang'ana anthu amene ajaonga takupanga zimene zija pamaso pa inuyo apolisi inuyo sapanga act. Then what does it mean? Zutanthauza yani kwa inuyo ndinu ndani sopano? Do these people fear you? Do they respect you? Are they part of you? I hope the leadership and everybody in charge looks at that video, and I pray that that man is safe. I pray that that man is alive. Because if that life is lost from whatever's happened today, no. That blood is on you. This is not the Malawi we wanted, guys. No. And I don't want anybody to come here and say, defending the police or defending. We are a free country. People have the right to demonstrate peacefully. People have the right to demand things from the authorities. They have the right to demonstrate and petition the government. No.